Иртнӗ уйӑхсенче республикӑра пушарсен шучӗ ӳснӗ. Вут-кӑварта ҫунса вилнисен йышӗ те пысӑк. Инкексен ҫурри ытла ҫынсем ҫулӑмпа асӑрхануллӑ пулман пирки сиксе тухнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура та сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрупа килӗшекен министерство ертӳҫи Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, пушарсем уй-хирти типӗ курӑка вут чӗртнипе те нумай тухаҫҫӗ. Ҫынсем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнманни куҫкӗрет. Ӳсӗрле пирус туртса ҫывӑрса кайнӑ тӗслӗхсем чылай. Мунчасем ҫунса кӗлленнин сӑлтавӗ те ытларах чухне тимсӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне вӑйлатмаллине, кил-ҫуртсенче пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑннине тӑтӑшрах, тимлӗрех тӗрӗслеме хушрӗ.